Matutina 2015 pa dama i pa kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un devoshonal diario trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Mi kier a deseá tur dama i tur kabayero un felis aña 2015. Ku Dios por drama su bendishon riba bo e aña nobo aki i si nos enkomendá tur nos kamindanan na Señor, sigur sigur e aña aki lo ta un aña di viktoria i un aña ku nos lo ta mas serka di e binida di nos Señor Jesucristo. Un felis aña nobo pa bo. Awe nos ta na prome di yanüari 2015, djaweps, i awe e título di nos devoshonal ta Un Página Bashí. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki i nos ta gradisí Bo ku Bo a permití pa nos por a drenta i mira un aña nobo. Señor, nos ke roga Bo Pa bo bai nos dilanti, pa bo guia tur nos metanan, nos plannan i lokenan ku nos ke alkansá e aña aki. Nos no ke hasi nada sin bo, Señor, pasobra sin bo nada nos por logra i nada nos por hasi. Guia nos den momentunan aki ku nos lo bai studia bo Palabra, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo, kapítulo 37, versíkulo 5. Enkomendá bo kaminda na Señor, konfia tambe den dje i E lo hasié. Un página bashí por parse di ta bisa nada, pasobra no tin nada skirbí riba dje, pero e por sugerí òf impliká hopi kos. Un página bashí ta puru, limpi, liber di smer i sin mancha. Tambe e ta símbolo di loke ta deskonosí. E ta e espasio kaminda ainda bo por skirbi proyektonan, plannan di biahe i determiná futuro akshonnan. E gran poeta Rabindranath Tagore, e promé no-oropeo pa risibí e Premio Nobel di Pas den literatura na aña diesnuebe diestres, a skirbi e frasenan asombroso aki, Ya kaba bo a skirbi hopi página den bo buki. Algun ta tristu, otronan kontentu. Algunnan ordená i kla, otronan insigur i skur. Pero te ainda tin un página bashí, esun ku lo bo skirbi riba dje awe. Ainda bo tin ku yena e página di awe. Pensa i deseá pa e ta e página di mas bunita, esun mas sinsero i mas ku lo sali for di bo kurason. Kada mainta ora bo lanta i kòrda ku ainda bo tin ku yena e página di mas mihó di bo páginanan, esun ku lo bisa e mihó ku bo por laga den e buki ku bo ta skirbiendo ku bo mes bida. Kòrda semper ku ainda bo tin ku skirbi e página di mas bunita. Na kuminsamentu di un aña nobo, un página bashí ta representá un momentu di oportunidat pa kuminsá di nobo, pa laga eksperensianan kibrá atras. Pa algun, e ta tempu pa reavivamentu, meskos ku e yu di e biuda di Nain ora ku Hesus a bisa den Lukas shete versíkulo dieskuater, Hóben, mi ta bisa bo, lanta! Pa nos komo kristiannan, e oportunidat aki ta trese desafionan kuné. Den aña nobo nos ta wòrdu yamá pa guia e kaminda pa e iglesia dor di un laman di konfushon i bientunan rabioso. Awe, segun ku nos ta enfrentá e magia di un mundu ku ta devorá e konsenshi, segun tempu ta kabando pa nos kumpli ku nos mishon, Dios ta duna nos e oportunidat providensial pa skirbi e página di mas bunita i mas mihó. E página bashí ta representá tambe un tempu pa hasi kompromiso. Yegando Babilonia, deportá i separá for di su mayornan, ounke skohé pa uni ku korte di e kaldeonan, Daniel, bon konsiente di e peliger ku e ta enfrentá den e ambiente korupto ei, a tuma un. resolushon importante ku a skirbi un página nobo di su bida. Daniel unu kapítulo ocho ta bisa, Ma Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di rei ni ku e biña ku rei tabata bebe. P'esei, el a pidi hefe di e eunukonan pèrmit pa e no tin mester di kontaminá su mes. Dikon no disidí den e aña nobo aki pa no kontaminá bo bida ku influensianan ku ta perhudiká bo? Laga shelu usa bo komo un testigu poderoso di ku tin un Dios den shelu. Nos ta gradisí Señor pa e bunita devoshonal ku nos por a kuminsá e aña nobo aki kuné. Laga nos disidí pa pone tur nos plannan den e man di Dios i E lo dirigí nos sigur, sigur. Laga nos resa. O Señor Dios, nos ta gradisí Bo pa Bo Palabra awe meinta. Permití ku nos por kuminsá e aña aki ku un página bashí, enkomendando tur nos plannan Bo dilanti, konfiá Bo i Abo lo hasié pa nos manera e versíkulo di meditashon a bisa nos awe meinta. Dirigí nos riba e dia awe, nos ta pidi Bo den nòmber di Hesus. Amen. Abo dama i abo kabayero un dushi dia pa bo. Dios kompañá bo, Dios ta provee pa tur kos te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa dama i pa kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un devoshonal diario, trese den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.